Minum apa, Bang? Nah, anu, mau cari kawan aja. Lalu lo kayak ini, ini condong. Kirain ada kawan saya. Nggak minum dulu, Bang. Dalam. Oh, fantasi banda di. Montana itu saya di bokong bar di. Den tarik dolo. Napilo merangka banda di. Tabongkang. Tabongkang unda. Nah, entar dolo ni sangki ini kan. Iyo, to di kebaha. Ini pari udah di. Pedegaga dadi manrase ho. Alena tu me pikul maneng hen me. Jadi semenjak si pun tak pesawi. Jadi bagus. Apa dia nak kerja darah ni? Tidak di. Emang dari di tekolona jak pula ini karawa. Ini kena makalong. Sony. Lattu selesai. Mappammula madekor. Sempo, Pak. Sempo tu, Pak. 50 juta cetarana. 2,5. Sempo memang itu. Anak buana ya, anu, anak buana lu rasi tetap kurang kok. Iyo. Iku ya, Pak Wali tak. Ya, pai, pai. Kan 250 sejuta, Bu, ah. Oh, itu pasti karena waktu anu nih, Jemma. Sewaan renda 50 juta. 250 sedere, saya jadi 200, 200. Tidak di metuang dari monro. Dari urung tu masuk lu konro uya todang. Tadi. Tidak unang. Iku di. Iku doang sesir leko, teko kamu di sumaneng. Apa iku wan tenda. Madari mem ceda di pamberi ke konyi dong bisa. Itu kan asu panang macawe ya kena suro. Perburuannya wah, beri macawe. Ale ini sih dong. Apa tadi pegaji masih? Deh, udah lah, tuh kan. Pada mati gaji tak ke warga, wah, ha? Nasaba namo nasa macawe. Nobi sika. Dari kuda-kuda dadi kuda. Macawe nobi sika re. Apa kemarin nomor ya, Mas, ikut terong? Emang. Tergantung, Bang. Di tetap dari. Biasa ku emang, agak 500 pada ring, ya. Kali ini masih mempe. Pamakiru tu, itu botting ya. Udah doang yuk. Ade, enak pekerjaan. Iki botting na dia, udah sandingangi. Lo dipalisui. Risiko ni dah botting apa sebenarnya? Kalau bedak-bedak ni, ya. Cuma kalau malah tak indo boti, terus suka macam indo boti, ya. Hah? Indo boti ruani, Mas Pangan? Ya, enggak ada. Ngelo terus, Pak. De, de, nai. Tapi de, ni si kenna lo belancamu, Pak. Belancamu 150 ni, 150. Apa, Sirli? Sirli. Ya. Yang kencang Sirli mah. Hah? Telah mah. Astaga. Jadi main tanu ya, Sirli. Bro, ya, nanu. Dia lancar anak saya. Iya. Mega ladde ni, manja bos. Me, ya, mese ya, ha. Ini tinggi. Gello tu yang Sirli tu. Surito. Sirli tu. Ya, ya, aku Tanjung. Sirli tu. Mana lu kijang sembu-sembu tenda? Tenda si Sirli tu. Jadi kemari mau kurang-kurang bisa. Kena dia tengah 10. 10 kosong aja itu gimana tuh? Andi Maria Desi. Besi tengah ada dua keluarga itu besi. Bandi Maria Bu? Sulito. Andi Maria Bello to. Bello to. Alen, alen, bintana ni, indo botting. Andi Mariang. Oh, tenda, lo tenda memang. Andi Mariang, lo manu tenda de. De, le musu tenda. Mari, kok baku bedda bantu leppa. Iya. Suli terangi. Suli terangi, jangan terbang. Oh, biar jangan terbang Andi Mariang. Dari kamar suli guntung. Wah, Andi Mariang. Wah, iya, apa anu ya? Jangkauanna. Terkenal metole na keluar. Masalah mua, mua. Itu liane. Almarhum aja dong. Juaya. Juaya. Ada yang mesel deh. Tong Juaya, tong ya. Ya, ya, kira mana nuna lah, lagunna. Oh, iya, bisa jadi. Ada lagunna ya. Juaya ya. Engka. Waktu di tong Juaya. Itu kan lah, lagunna. Paling ke wotting ya, Juaya mana ratik. Mana ini wotting ro, ada bentuk ada. Kurang mau ini wotting biasa. Ya, lanjutkan yang benar, kan? Jaga. Jaga. Balu ke bangun nara. Iya. Balu tenda. Balu tenda. Tinggal atau tenda ni ngoku, Pak. Ngoku tenda. Lo aneh. Oh, kekinian tenda. Kekinian aneh. Baru ga seisa na. Wah, tenda. Ya, apa coba apa kau ni? Makanya utala gati itu si yakin ora. Baju meniti. Baju ke iritasi le tu tai. Iya, na pengantin ni tai. Mana dodok ina? Kemarin kalau dia buka nonton apa ya, Mas? Dia tak kalah standar. Kalah nih. Ini enak di. Dia pun pengkang ada ini. Ini matanya waktu itu dia yang kaji dia apa sih kaji lah kaji lah nanti. Eh? Dia tu kurang gila. Di, baik. Anu tene gitu, internet. Sa YouTube, TikTok, internet gitu. Tamela kahana baru ni. Tentang kau nanti. Kalau beli so. Oke, lo, oh, lo retur lisu, Pak. Barang mati. Oke, kata pakai kilo wala. Kata lo beli, kata lo pare, beli su. Aga, sandala. Oh iya, iya. Wah, saya ya, ero le tu foto online tu nakiringan, mate to, cene tu mo. Seni. Tadi dipake. Katanya tu toko apa tu lah, anu tipu-tipu. Pada mupotona pada nakiringan. TikTok biasa kan, bukan itu, nah, kan itu. Masa hembo di nikiringan. Toko nana anu wali songka ya tu kedi. Atau langsung beli ka to songka tu. Masa hand body. Makkiringan lisu. Makkiringan, pen lisu. Ah, hand body mangka suli daliang. Lebih 100 na. Na Marina ya tas 10.000. Ke sebab belum minyak. Sempo ero. Ya, aga. Bensin? Oh. Bangsa na tono. Beli satu gratis satu aja, Pak, nama konjak. Iya. Dari kaca di ngello, Bang, ngello. Gratisan na. Tapi ada lah. Dia ngello. Ayo, cinta ke. Ayo tuh, online. Beli satu gratis satu. Dia online ke, Pak? Bah. Online tuh? Ya. Oh. Oke, ha. Kacamata utang? Iya. Ke tengah, ke matoa. Ke matoa magello, iya, ke matoa maja. Turun tu aman ae. Oh, gello tengah tu, gello tuttu tu. Masa salah. Iko masempo, Pak. Lo diretur ditanggung tu sedding. Tapi memang kemana kan naga biasa, wettunna sebelum nengka diaseng retur. Amo dari biasa amase HP welli masolang. Nakkoro denre tuo. Mo nakanna ka 300. Mate lah. Tu kecambana kiri ngare tero. Engko anu cokko anu. Mate, apalagi dukungan plastik. Entah seminggu nappa engka. Ko gatti mungkin masa Pekanbaru, masa gini de tu mate ro masa duangesso, tellungesso. Iyaro de metto makelle, marakko metto. Iya, ada pun. Turun aja. Hah? Terus apa janda? Terus apa janda? Ya, foto. Ya, mau madrasah nah, coba untuk ada janda. Janda ya, kurang penting. Coba monto. Kangen boy. Hei. Ya, aku itu kecil, dia seperti Oke. Mana kah? Ada. Oh, macet kah? Ya, dia tunggu kita ya, mari ta. Maga. Tukangnya. Iya kah? Oh, mayahana. Wah, di Samsu. Colo ya. Magengke lah, Pak. Masa yang terkasih. Kemana di Sobi tu? Jadi, Kadirai, Kadir D, ya, karo. Wah. Kadir dua. Udah ada Facebookku. Oh. Mas stiker ya deh. Ya, wae, Bung, apa stiker? 20.000 itu. Colo-colo. Iya. Ini kalau lah colok. Stikerna. Oh. Lawan ni lagi. Mana oke? Anu, dia menggelar stiker. Iya. Stiker sempo. Ya, meri dia ya. Ke stiker glossy be. Namo de dipake dilaminasi di kilat. Iya, pakai laminasi pe. Masih lo tu, tuli bosi. Bara deh. Saya pala. Biasa. Pas saya bandre. Ya, takkangi bae tu. Wah, kancalo ana tu. Ah, bara. Ah, mangatana tu ni. Campurin ni. Hei, hei. Lepas je lo, hai. Oh, di itu minyak. Lo ni sapu minyak dia. Hah? Kalau separuh ni minyak dah. Oke. De, bahkan aku minyak aku ya. Oli. Mabbangung yo me kulale. Magana anu. Buale kepala. Bulan bo. Ruttungi. De to, apa? Seleng. Seleng. Di sini ada? Tani. Iya? Tani. Tani? Iya, tani. Andri Naidar. Andri Naidar deh. Ini asa ya? Ke sana, Andri Naidar. Andri Naidar. Asa tele apa? Hah? Tele apa? Maga? Hasan. Mati? Mati kah? Mati tu, mite ni. Dia mati. Kok mau biasa? Biasa, biasa kayak. Dia kok magakko, eh? Dia kagak apa. Pada mati ni, Hasan mite ni na mati. Dia bisa tu. Ya, Idar. Sani Idar. Penyiar, ro. Silele na. Na anu gagana di ulang tu, eh. Mengera bu di presa losi. Iya. Wih, di uju dua limi deh. Atulili. AC. Losi. Itu biasa AC. Ini aku dulu. Mati. Mulai ko pang. Pura matu ko pa disuntik biasa ro. Yo, waktu nunggu tang penjara deh, pada matu sehat na. Tenang normal ya kan. De, de na. Kan masuk di penjara mati. Oh. Cau ni mite ne, Pak, boleh. Dikasih ani mak. Boleh, yo, ini deh. Iya. Boleh suli de na, terus balik suntik. Ada tau gadi na. Malah. Suntik permisi sih. Iya. Ada tu kan sama dia. Ya, ada. Engko di na de to. Ya, iya. Napuji kan? Boleh, boleh. Ya, apa? Yang tadi katanya itu. Kunci. Pas lagi. Angkat enak nih, Aaron. Ya, bu, dari ha te 10, tapi cidoro. Anu, kenana? Iya, kenana? Iya. Iya. Oh. Cuma nemu, Pak, si kamu tau koe, cepat di ada tau koe, nah. Wah. Jadi ada nambah adu, Mas. Ada agak apa kecil. Halo, ke bulan ini, nah? Bahaya, ero, ya, anu, ro, pre-pre. Iya, kan? Tempat tembok pre-pre, yang marapi, ro. Oh, iya deh, mau Ya, mitai. Yang mitai. Mana, capa? Tajero mo, mo cedde tengnga e monro. Biarkan anakmu labu ko tu. Cedde bala lo massu. Iya, awai. Iya. Cedde bala lo massu. Itu biasa sih lo ke jembatan. Ho, ana tumpu ko Honda. Mau lo ke kono tu. Iya, kui. Iya, kan? Nah. Oh. Aja ko. Ko pa tena bola masempro ro. Tega? Pak, yasa gare penora bine. Yasa gare penora bine. Yasa. Iya. Sainga. Sa tiro. Oh, Samega. Iya. Hah? Ah, Cangkomani. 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 Wah, pegawai suka aja pakai cali lawi. Ya, ada di bola. Itu kan? Itu sama perusahaan. Iya. Sama perusahaan Sinar Mas. Hah? Sinar Mas. Mana konro? Nah. Cuma lo si. Kue, Sinar Mas kue. Oh, engka beli perusahaan ko. Itu perusahaan kedua, PT kue. Iya, anu. Nah, Sinar Mas jadi anu, sana, Malaysia. Oh. Iya, iya, apa anu? Belas oleh Belanda Sinar. Oh, iya deh. Belas Sinar Mas. Marimas jadi. Hah? Iya. Marimas. Oh, Sinar Mas, Marimas. Si tampil tiga dong. Marimas. Oh, ini kenapa sau? Mesti gorong. Boleh tiga. Ya, besi. Iya, anu. Bongko malonggo tu. Malonggo. Itu tirangi. Kami biasa ya, anu sih. Biasa ya, sih tirangi. Rotaro. Ya, betul. Sini ya, betul dulu. Iya, dia sih tirangi. Dia mesti tirangi. Aku ni niati. Lamari itu. Hah? Lamari. Iya, nah, Marimas. Iya. Marimas. Ini belani anu tuh, Marimas. Malonggo sekernya. Mula Sinar Mas. Jauh nih mati lagi di, sorry, Mas. Iya. Capek, Mas. Jauh, jauh kira ini sedih, Be. Iga. Mari anu, Yuli Mas. Jauh nih. Jauh nih sedih, Pak. Mana tuh baru nih. Yuli Belayanu. Aku sesi dulu. Apa semua tuh, Pak, di dalam tuh. Ada sekali ini dulu malam sih. Mari, Mas. Nasi sekilo. 2.000? Oh, lumayan. Mula ada sebbu. Coba bawa lolo ke sini, Lena. 10 kilo. Ngello cina ngena. 20.000. Kemari Mas deh. Mabel keso. Mau ada lima. Bali olo. Nacinau. Mau ada lima, 50.000 kemula sitai. Oh, ada apa? Sesso. Konde biasa ni kali 300. Lebih deh, gede. 300. Sangasso. Pulo. Sangasso. Dena anu, ta cina-cina bawang. Dega manu koro. Maccipete pale koro de. Pete, Pak. Anu mana na tetap wa dia. Tira koro. Tira. Ya, ti siaga na dapa. Ini nak doang ngasu ya. Oh, ada tu kurang. Lo cappu ni lo mana? Nah, lo mana minum? Kada ka. Baca pura pi. Lo no bakon ro. Ko diju no mappasawa. Aga sene esteler. Esteler. Wah. Bine anu bati. Apa sani baca pura pi? Jun bati. Iya. Jadi bahasa ladde mato, ina baca pura biasa. Ini penutupan. Penutupan. Penutupan dia enggak kepala toni gajian. Bonus na. Tere, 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 tere. Tere ko anu biasa. Angga ni mas sumba koro. Iya. Dia usaha iko kita ni baca pura mengata milo sini mundi. Baca pura deh, ini lebih mundi. Baca pura. Oh, iya. Iya, iya, nah. Iya. Tere pengen apa sih? Anu ya, acara penutupan. Penutupan. Nah, kucing ini lo, CCTV Pekanbaru deh. Oke. Sidi operasi anu na. Iya. Tasi na. Iya. Nasi sinar ya. Pekanbaru. Yami. Nah. Yami. Mai na lasuk na. Infeksi. Infeksi. Oh. Anu, telaka yang pamelan gitu. Oh. De disanggung tembilahan. Hah? De disanggung. Culu-culu itu. Ah. Nih. Nang mana? Lama baru nengok. Lama. Macam apa ni, anu dah, macam paham ni, anu bonda dah. Macam mana? Hah? Ada? Apa? Ada apa kan? Ya, tak ada dia pergi pelabuhan. Ai, tak cocok. Tak ada dia pergi ke pelabuhan. Ada. Iya. Duitnya dia belum dia, lu dia ada diambil itu. Itu. Notanya ditinggalkan situ tadi. Siapa, siapa? Jinuin. Jinuin gitu ya. Salah sih bedanya. Kalau ada kan. Istilah ada karo. Iya. Ada kawanmu minta bantu. Tidak banyak, ada 500. Alah. Dia dah ada. Oji. Oji. Asa dan target ka. Anu, tapi seni apa sih? Seni mah gitu. Iya. Ya, biasa kan ngisi kan, mah pancung. Iya, iya. Ayo, le besi. Jadi asal le besi. Ya, supir pada supir dia, gitu, kuma nemu indo nak tu, kuma lem bebas tu. Lem bebas. Iya lo. Kayu bisa. Beledi bisa. Pole tongka di Bandung deh, aneh. Saya kena sompana sedih. Dia lo malu di iko. Nah, pole tongkai. Na 150 ko apa? Tongka. Masih segar. Tahu. Sedangkan Kota Baru ko 50.000. 150 emang. Ada yang nyampe sore ini. Baru sudah naiknya semenjak aku ke Tongka. Tongka dulu aku mau 70. 70. 150. Wah, separuh. Tahun 2002, tungkal ke sini 15.000 pakai pancong. Sedangkan sila tanda ke mati. Jangan barang beri di 100 bali 50 na manu ke tapi kulo. Tongka. Deh, beli pengen melaka. Manusia, masa ditanya ni tapi kulo ero. Kulo putih. Apa netau? Ini lo maling nih, wajib mun. Nah, perlu lade. Lade nabuang. Iya. Ini lo juga nabuang ini. Rame lagi lebaran. Oh, di sini minta leppe itu. Harapan mana? Seminggu. Seminggu kita kada. Ini baja. Seminggu. Bahas dalam tu adalah. Iya. Minggu tu. Dia buka ada baju baru. Ya, dia mana lah tu? Di kontrol dia lah ini, dia ngar, tak sangku. Kan aku pesan do, Doni. Mau pos ya iko. 100, ya, 120. Tak nyampai. Apa? Senterku. Oh, ko online? Iya, kemana nyangkut ini? Apa dah, aku press itu. Di Shopee? Iya. Paling nyangkut di anu, di Jakarta. Ada periksa kah? Dia kalau anu, buka lacak di situ. Lacak. Kadang memang ada lama. Ya, begini, kadang. Kadang ada cepat. Kalau dari Singapura memang lambat. Dari luar negeri. Transitnya 3 hari. Apa kayak gitu terus ya? Makan di depan. Hah? Makan di depan. Ini habis baunya dah. Berapa kemarin motornya tuh? Hah? Ada buka? Berapa kemarin? Puasa atau berapa kemarin? 20. 40 sama anu tuh, kepala. Di mana aku kirim? Nah, coba bisa dinanda di Gompong lah. Ini udah daftar PH main tuh. Hapus tuh. Sele anu, sele apa? Oh. Mak. Doi. Oh, baru. Ayo, bongkar tuh, baru ro, bongkar asi. Dan mau kalau modelnya. Oh, murea sih, model sih. Bolopi. Sedangkan bolopi biasa. Jeng berubah ya, Pak? Ulunna. Oh, ulunna bawang. Pale bisa di melaloang. Oh. Itu dengan negara. Sedangkan anu, kalau bombangi de na rapat di dingin taro. Oh, jadi sambung, gitu? De, kesana de rapat jadi. Udah di berapa kalau naga sawi matar mau kui. Jadi di rumah baru dibuka sih saya doang kalau patut gedingnya. Warna-warna, warna apa tuh? Berapa ini? Warna green. Ini marah ketandingan, aku dan rapat dia dingin. Iya, emang. Berarti tabengka. Iya. Tak ada nampaknya kita terkirim. Iba ditaja mau lagi malah kemana beppa? Ya, anu. Ini dah. Ege. Enro, dia bercanda anu kok. Dia bercanda terkirim, dibatalkan ya aku patu. Isi. Pikir mau dibatalkan ya. Ada mereka pesan dari yang dia, tapi tadi pun abang ngapur dibatalkan. Pura biasa. Sulara, 36.000 pasani. Jadi minta be, dia nak kiring batalkan yang rau, tak kerok ni nero. Iya, simple. Sulara 606. Takkero, ya? Iya. Takkero toko na. Kerok. Wifi upake. Pemirsa. Cocok nih kalau tak ambil anu. Kalau batin si kurang padang. Aga kena tonton sih kah? 100 rupiah nih, tak apa ada biasa. Ah. Dewa lo, Pak, pedih betakku ya. Kantor betul di. Pedih baca-baca wae-nya. Ya, warna green pesawat itu ya. Baju. Darah. Koko. Oh, ini baju batik. Oh, petang-petang. 128 berarti, 100. Gello tu, Pak, lebih 100. Baju kok lebih 100 gello. Video online. Sedangkan ta 70, 60 gello. Gello kainna. Asa harga normalnya kue 599, wah, wah. Cakak situ. Ora laku. Dari itu anu, aku dekat. Pas. Aga sene, toko tidak amanah, pembohong. Iya. Kan apa tu? Dia nak amanah. Barang bagus, barang jelek dijual. Sandara biasa Mirado ro. Mirado suruh pesan, kira-kira. Sama dak fotonya? Sama, Dinar. Tadi na terkiri, na kiri. Pelasuna, kawena. Oh, nah. Masa ya biasa anu pesan. Pesan lah anu biasa pesan pakkalolo tu. Wah, saya magello, ya, seneng ka. Puna cica puna kan nawe malopi, manu matu rumah lo massarang anu tapana. Gello mer buda serjai pengang. Jaya kotak na kotak biasa, sedangkan Mirado itu na. Kebicaraan Mirado koro kotak anu. Ya engka, ya rongka nuku kotak, kotak anu ko san pakkalolo ya engka. Cuma ise na tanya asli. Gello kotakna. Ada bacana koro di tapakna lo. Matojo. Oh ya bang, kemerek na ke dinunna. Ya. Di talina koro he. Pakkalolo. Ah, premium. Ah, kada ko asli pada foto dah. Di sini. Ilaini foto mau kiringan. Letung kiringangi. Kiringan. Anu itu. Facebook, ya, aslinya itu fotona. Mau kiringan palasunna. Gak di blokir nak misalnya gitu. Maliwa ni pakro. De, na tanya lain blokir ki, yo dingi blokir ki. Shopee tanya pun toko dia lo blokir ini ulle. Berina lain diblokir tu, asal mega ulasan tak maja. Diblokir di Shopee tu, alena diblokir tokona. Alena kan di toto anunna. Nita. Ih, tommi diblokir ki Shopee, ko manu i. Bisa si macce odiki, na de diwaja, de nengka dialai. Dibatalkan, dibatalkan. Ya, ini na blokir ko apa itu, waduh, madongo-dongo ikan. Angkani anu, ibu, iya sana. Romi Robe. Ibu iya kan? Ibu anu. Resmi? Ero re, ya. Oh, magai. Wah. COD. Cuma pesawat-pesawat di nalai. Ini kena wajah COD. Ya. Koparo-koparo. Kita blokir lah aku nah. Ini mah pesan. Ini Robe. Weh, anu aku kena sebut mana-mana. Bener mo? Bener mo hasilna? Oh, bener. Apa yang macet? Ya, ulai. Ya, de ulai matempo ladde. Udah melo wae. Kue, kue. Tadi. Tadi dia wae na. Seloreng ke denro pa. Ya, ketinro ya. Turun. Itu boleh. Mantra. Mantra. Ngantra, enggak ngantra. Ngantra sih. Ulureng, buta kui. Subuh denre. Bah. Dua anu. Dua pasang satu malam. Laju dah. Malam tadi dah habis. Wah, tinggal 2 tahun lagi. Subuh tadi langsung. Pesan besi. Besi apa? Oh, untuk TPA. Untuk apa? Besi apa? Berapa biji? 10 batang. Oh. Tuh, udah balik. Tidak lama juga nih. Terus kami tokeng dodol itu naik lagi dengan dia. Besi baja ringan tuh ya? Iya. Kayak gini. Baja ringan lah, besi ulir dah. Mungkin besi bulat untuk anu dah, pondasi. Oh, yo. Tuh, apa nama? Aku ganti nama Bento. Jadi, Bento Adam. Bento Adam. Apa nih? Stick. Untuk? Ini anak Pak Jamal ini. Main. Main apa tuh? Yo. Main tepuk. Yo. Kau adik Neneng. Ya. Yo. Oh, Jamal nih, mirip memang mamanya. Mana abang, mana adik nih? Ini abang. Abang. Nah, abang. Ini tampaknya kau. Bang. Ini mulai semalam bercedi. Cedi ro. Bolong ro. Wah. Mau polisi itu membolong enaknya yang ini ya. Ini lo di bola e. Kira na HP na. Urni uperekangang. Tunggu dulu, Om, aku mau ambil duit. Mau ambil duit dulu. Nah, ini HP ini kan lisu. Oh, bang, beli, beli di. Apa noten sih? Bang. Apa nona? Ya, kau apa itu? Maneng. Ini pura aja nih ya. Pura, pura. Pura. Anu aja iming. Iya. Nah, makan aja nampak sibuk nampak ini. Banyak padi dijemur depan rumah nampak eh. Mau anu, dekat lebaran, mau makan ayam semua orang. Oh, iya. Jadi meeting apa jemur depan rumah. Oh, iya. Ini dia. Dari mana ko? Dari pengalihan, aku jalan kaki. Ya, aku buat. Rajawali dipakai. Minung asawani anu, aga senaro. Jahe, wai, masaku lo tumba kau. Mana kah? Anu, iya. Jahe aga? Tuna kan? Tuna cappu bahae. Hah? Nah, tuna cappu. Aga? Oh, anuna? Iya. Bolana? Yo, bolana. Mana tele ye? Itu anu kita tahu anu pake. Mattahun ni. Iya. Sudah setahun lebih tu dah. Iya. Lebih tahun dah. Matele tema ye. Kalau nak apa apa tu Pak, kalau nak Meddu. Iya, aga. Siaga meddu ye dia. Ini repa di. Iya, pahlawan layar sebenarnya. Iya, pahlawan layar. Iya. Nahan layar. Layar sudah pecah di mataku. Ini tidak pakai ini. Hancur dah. Ini anti goresnya aja apa nih? Kalau layar dah apa tuh? Oh, lah kena dalam dah. Iya. Retak. Tunggulah tenang-tenang dikit baru pesan layarnya. Iya. Ini, Ra. Ini lagi demam, Yus. Lagi demam lagi nih. Sudah. Ini rasa. Sudah. Mati ini enak. Iya sih kah? Iya, PBJ ya. Oh. Timur belah kamu tengah? Lembang. Mata tangi biasa bini dari enro kabur enro Palembang. Palembang? Tetangga. Macam di sini apa, kayak kunci dan rotan. Oh, tetangga paret. Bukan tetangga rumah. Orang rumah ini di kotanya. Dia di paretnya. Nah, dia ini di desanya. Pinggir kota. Pinggir kota. Wah, juga makan bakso bini ini. Deh. Keluarga pasangan tuh. Bini. Bini itu keluarga. Tiga voucher nih. Voucher. Ya. Dua itu lagi. Voucher gesek. Voucher anu. Lampu token. Oh, lampu. Aku malam tadi. Sumati. Dua nang tadi mamu kondo. Kedaluwarsa. Cappu sakti ya. Magi nu ese lu bintang pajar nasa biasa jabar gendu. Nasa jabar, jalan ini sih, kita tadi mana? Bantalan. Jalan ini sih. Bombang. Maka bomba tuh deh. Sempo ya tuh mengata mati itu. Diajari ngana, ha? Hah? Diajari ngana cerana dipakai. Oke. SLE. Jaringan dia ada. Dengan kartu SL nih. Mering ke dimulai tes deh, diajari ngana. Wah, jabar cakak. Ketomin ruko bintang pajar lengka dua tuh were. Ini di cakak. Uta pasan ya lah biasa. Sedangkan titik Telkomsel itu gak apa-apa, titiknya di sini, titik Telkomsel tuh. Gak ada lokasi ini, pindah sana. Situ ada juga. Cuma situ ada juga, cuma ndak kuat. Ndak kuat. Titik yang apa di sini? Dia ndak bisa kalau tadi tak ada sinyal di situ, tak bisa. Harus ada. Ada kan itu tak kuat. Tak kuat. Titik besarnya sini. Di sini, cuman tak ada lokasi. Tak ada lokasi. Ini kan depan masjid kemarin tuh titik yang ada sini. Orang tuh tak mau taruh situ. Iya. Terancam juga kalau ada tower. Hah? Mau lah. Kalau dikasih. Kalau dikasih. Mau, ada duitnya. Pantas lah. Harus bayar, aku sangka kasih aja. Ya, kirain anunya tadi. Aku sangka bonus sih tadi. Iya. Apa namanya itu, zakat? Dengan token tuh, Ji. Dengan token tuh. Dengan token tuh 20.000. Token. Ambillah kucingmu. Ambillah kucingmu. Ambillah. Hei, Cila, beli apa kau? Beli apa tuh? Pole tega tukang ya? Hah? Dari mana? Tembilahan. Tembilahan? Iya. Aldi mana? Ah, jatuh telurnya. Apa? Yang selamat itu siapa? Burger. Oh, Nyodong. Madong, bukan Madong, apa? Apa ni? Ah, Sumatin. Magai. Jenal. Mana kau bilang, Tete? Sama giginya. Masuk di biru. Telinganya. Ini apanya? Sama dengan keningmu. Ini apa kau? Hah? Tiga. Ah, iya, iya, ro. Tacedina. Iya, tacedina apa? Tellui. De, itu de, de. Dua. Iya. Iya, anu, seleng. Seleng. Tiga. Oh, de, seng. Sudah dibayar ini. Sudah. Saya kasih siapa? Selai. Hah? Di situ. Kata mama, mama. Hah? Naik dulu sini, naik dulu sini. Hah? Gue sama mama belum ada sontong lagi. Di anu, di merah. Duit apa? Cella. Cella. Mana? Nah, naik ke sini, anu, wah. Mulai situ pole sepeda, Pak. Nah, biasa tuh, buka terus. Oh, umpan dah sambil sepeda. Umpu marangi sepedamu tuh. Wah, jadi telu. Dua, dua. Oi. Iya, dua. Mana bapakmu? Kuat juga, nah, anu, seluruh listrik itu dah. Beli apa sih, Bang? Kuat juga anunya. Kuat juga. Lakinya. Karung, Bang. Tiba karung. Iya, karung. Ih, setelah langkah. Nggak cukup duitnya. Nggak cukup duitnya, duit 2.000. Tanya nak kak ya. 3.000. Deh, mirip tanya mak. 3.000 duitnya. Anak anu. Nggak cukup duitnya. Anu, iya kan? Bandung. Oh, Bandung. Oh iya, baru ada mah. Hei. Masih dia? Nagu. Oh, nagu. Nagu. Kedina den dua sebu ita. Itu kayak ada. Kamu ambil lo. Itu belum. Utang. Gawat, nana, gawat. Utang kau, Kak. Hah? Nanti utang dia. Iya, sudah berutang. Mamanya bayar. Jangan dia ada di. Duit dah, ada mamanya utang nanti. Aga. Oh. Pernah bilang? Pernah bilang? Anak Bandu lah. Anak Bandu. Ngoja 2.000. Kan ini sila yang den tu ita 2.000 nak keren. Dia taruh. Narengi Bu RT. Iya, anaknya Indah, anaknya Bandu ya, betul. Iya, kayaknya. Oh, jatuh, Bani. Pakai di anaknya Bandu, anaknya Indah. Anaknya Indah. Indah Bandu. 2.000 di, nah, anaknya Indah. Anaknya Tina ya, ada Anak Tina dia. Anak Tina dia, Dina. Aku deh, iya, iya. Habis, keduitnya habis. Desa ya, ya, itu gaga. Mana ada yang bahaya, wita, aku tadi 2.000. 2.000, Adina. Nan dua Indah. Halo, boy. Kita minyak lagi tu. Ngeluan baja. Hah? Ngeluan baja. Oh iya, ngeluan baja ya. Bersih tu. Satu, dua. Ngeluan baja kan. Keluar pajak itu cuma tunggu tuh pajaknya. Yang ini yang lebihnya habis aja. Orang dapat 100.000 kan, 100 juta kan enggak 10%, anak. Ini dapat 100. Ya. Besar tu anunya, pajaknya tu. Anu kalau 100, pajaknya 2.500. Jadi kalau tinggal, oh, anu ni, tinggal. Aku cuma dikerjain anu ni hujan ni, ambil pinang hujan sekali. Sampai, sampai baru panas. Kemarau, panas. Besok kalau pergi naik, hujan lagi. Pakai buat siapa ngambil? Di Sudi. Di Sudi. Pergi aku bangunkan di rumah. Ketiduran. Awah. Iya kan? Di lokasi kan? Masih ada. Kirim nomor masa ngasih. Paket pula pas habis. Kataku ini. Andi Sudi itu, aduh, cerewet betul. Kataku, nantilah aku bilangkan kalau sudah pasang. Pergi bilangkan, kataku nanti. Pergi aku di situ. Dia jumpa Akbar situ. Bilang sama Akbar. Dua malam cuma aku bongkar tanah, tak sanggup tiga kali. Lalu awak. Tanah aga? Di TPA. Oh, situ. Dari mana ngambil? Dari ni. Aku ngambil. Sini. Aku ngambil sekali. Pakai pompong. Ke pompong Nasir. Oh, Nasir. Ya, tekong, nyo bujang kan, bujang sibuk di Pinang. Tak tahu apa, aku ngambil tekong. Semalam aku bilang bujang, "Jang, tak usah kau berjemur, tambah hitam kau." Kalau orang yang lain tu aku tak percaya, tak aku lepaskan pompong ni, kata apa? Nasir. Nasir. Bujang biasa bawa tu. Iya, kalau bujang, hanya kalau aku, lepasnya apa? Tahu dah. Tahu. Kita kalau mau rusak pompong memang dasar mau rusak. Apa mau? Tapi anak-anak saya bawa juga tu. Anak-anak kamu kebun. Si anu menantu Fahmi, Sul Fahmi tu, Pak Sul. Gimana, Be, Pinang? Sering bawa juga. Tapi kalau aku nak macet mesin tu memang takdir memang nak macet. Kau tak pernah gas dah? Uang dari sini ke Pengalihan 1 jam, awak 3 jam setengah. Awet mesin. Bu nyampai. Santai aja. Buat apa poin itu? Kawan sejam kan, awak 3 jam setengah. Bu sampai. Uang sampai, awak sampai juga. Macam uang banyak minyak habis, awak sedikit. Iya, santai aja kan. Uang 10 liter PP, awak 7 liter dia habis. Berapa untung ya kan? Untung 3 liter. Rugi waktu, menang minyak. Tapi tak juga lah, tak sempat juga tak ngambil dua kali satu pasang kan. Tapi punya Akbar, punya apa kemarin? Haji Arpah, satu pasang dua kali aku buat. Ya, bisa lah. 200 lebih. 207 karung, dua kali. Di mana ngambil itu? Sini, dan Bisa lah. Pasang kecil, kalau pasang besar, bisa-bisa tiga kali satu pasang. Kalau ambil itu. Di mana dibongkar? Ini, belakang rumah Haji Rustam. Oh, situlah. Sudah kasih duitmu? Belum? Belum. Kurang nih. Kurang nih. Yang di situ yang ditimbun sini aja, Pak. Itu kodi semua tuh. Itu, borongnya tuh. Itu rumahnya ya? Rumah dia? Harus minta JA ditunjuk itu. TPA yang mana TPA? Ini tengah. Tengah. Oh, antara rumah Haji Abbas. Oh, itu. Padahal di sudut yang bagusnya. Iya, di situ disekatnya lah, jepit. Aturannya Bang Jarapa jadi kan TPA. Iya. Perumahan dia bagus itu. Pas di simpang. Pas di sudut. Dan ini TPA kan di sudut ya. Kalau situ. Jalan. Ini pas di tengah. Ini TPA di tengah, tapi ada jaraknya tuh. Itu. Iya. TPA apa Masjid Bugis? TPA. TPA. Oh, dengan kemarin Masjid Bugis. TPA. Cerita TPA. Oh, TPA. Kok TPA bisa dapat dana tuh? Bisa dapat dana. Nggak ada keluar dana. Ini nggak ada. Nggak ada dana. Kalau dia ngajukan lah. Waktu aku kemarin tanya ke dana. Kalau TPA biasanya ada. Bisa diajukan. Kalau Masjid Bugis kan, masjid pun bisa. Cuman lebih penting TPA. TPA juga itu, TPA juga, TPA Bugis. TPA Bugis. Ya, kalau TPA Bugis tak ada. Kalau Masjid Bugis bisa. Masjid Melayu bisa. Kalau TPA, TPA tak ada itu. TPA Melayu, TPA Bugis, TPA Batak tak ada. Kalau Masjid Bugis, Masjid Melayu bisa. Wajar. Kecuali nama TPA-nya. Soalnya TPA itu tempat-tempat orang-orang, anak-anak mengaji. Tapi kecuali nama TPA-nya Al Bugisi bisa. TPA Al Bugisi. Al Banjari. Al Banjari bisa tuh. Kayak TPA Azak. Pokoknya TPA kemarin si anu kan, Bah apa namanya? Siapa nama anak Bah tuh yang adiknya? Anak Cenna tuh yang tengah. Sakir siapa? Sakir. Bukan. Sakir siapa tuh? Bukan Sakir. Yang cewek. Yang cowok. Cowok. Fatir. Fatir. Kan nama TPA kan Al Fatir. TPA Al Fatir. Fatir. Yang oh, anu. Basak sekarang tuh. Anak Bahak. Yang anu tuh. Bahak, Bahak kuning. Tembilahan enggak? Ah, Tembilahan mana? Batam. Batam ya, oh, ikut kakak eh. Iya, mana lah Tembilahan? Oh ya, anu Cipa. Jae. Sipa, Sipa yang di Tembilahan. Jae. Singki tuh. Ya, TikTok, anu, Facebook. Jarang dia sekarang Facebook, aku rasa TikTok ya. Belanja beli kopi. Dia sekarang TikTok. Aktif pun main TikTok. Ya, aku lama ndak buka TikTok, Coh. Lah, 2 bulan. Aku lama juga. Ndak pernah buka. Rusak songkak aku. Lama aku apa? Aku songkak tuh nganggur. Hasil aku buka. Ah, ada kawan mau nyanyi. Apa mau nyanyi ni, ku songkak dak ado ni tu. Ya, gingseng ni. Songkak dak ado, cuman mau nyanyi. Ngantuk, kalau tak minum. Lain tu aku kalau dak do songkak uang yang apa awak yang ini dia apa? Dak enak. Songkak dak ada kata kawan. Kalau kita ada musik. Pakai tongkat tu lagi. Tak ada musik eh. Iya. Musik di HP orang lain awak. Ada kawan nyanyi kemarin, nyanyi Arjun. Apa dibilang? Tongkat bawa ini. Ini yang tongkat panjang ini. Bukan tongkat panjang ini, tongkat bawa ini. Rusak tongkat aku, anunya kena SM mic-nya itu. Bukan SM mic, SM anu. Musik. Dak, SM apa tuh? EP. Headset. Handsfree. Ada ngo. Nyambung, nyambung. Ada ngo, Bang. Aku incer, aku incer itu yang mikrofon yang putus. Retak itu, Bang. Anu yang apa aku betul, kira anu songkak asal burung medu. Berarti dia anu dalam tuh, getar dia. Retak mungkin soldernya. Orang nak beli mikrofon. Ya sing minta biasa sing teteng. Mikrofon bahasa Farikore. Ya. Pokokna cas maneng, lo paccodok ni cas to, mikrofon ni cas to. Oh, anu deh, wireless. Itu wireless aja ro. Dia pakai kabel kan? Iya. Wireless. Oh, pura melli anu, aga sana ro. Apa tuh? Mixer, apa tuh mixer apa tuh? Mixer. Oh, iya. Yang ini banyak anunya, setelah-setelah itu. Mixer. Mixer. Itu aja digandeng di TikTok tuh, wah, besar. Dengan di speaker. Wah. Oh, iya. Songkat bisa juga. Gandengkan. Iya. Di bagian monitornya itu kan dicucuk ke ampli. Goyang-goyang terus. Kiri. Asli semua, anu. Apa? Alat, eh. Siapa? Siapa? Ada kawan tongki, tongki yang mana tu? Kebangkar. Gimana? Kebangkar. 8 juta ni nak jual, eh. Turun lagi tu. Satu set tu. Iya. Set. Satu speaker. Iya, mantap, Bang. Berapa orang jual, eh? Hah? Berapa orang jual? Jarang dia beli. Dia jarang pakai. Ini anu, dia jarang juga di rumah dia. Dia kemarin kan di Kayu Raja. Oh. Jadi ini tuh di Sungai Bangkar. Ah, lo. Kira yang tukang itu, tukang penambang. Hah? Karena anu, karena curi. Muat lah. Tongki karena sudi, sudi kereta mah. Oh, kena tu boleh suki. Hah? Cuki, kena tu boleh cuki. Senggado. Si Raja. Apa ni monde deh? Ya. Cetak, cetak. 600. Mana dia? Tongki. Ke sini. Ada lokak naik. Ka. Tabe pale, hari ini kecil sih. Tabe. Mana Ongki? Dah masuk? Dah. Tahu kok tabe. Dong. Ada yang Carni. Nah, Facebook Carni. Selei? Carni, Imar ada juga, Carni ada juga. Yang lama Carni. Aku dengan Imar, Imar nih yang apa? Tidak berteman. Sama dengan Wati, Wati Ucu itu. Siapa? Clara. Clara. Wati. Iya, iya. Clara, Wati Clara. Wah. Apa lah Wati Clara ini? Nah, kau tengok. Ini kan foto ya, anu, apa tu, dia di foto itu. Jadi cantik kan? Iya. Nengok profil. Bepek, bepek.